Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times, ndine Brian Banda kukulandirani programu inanso sabata ino ya The Hot Current. Programu hii ndi amphamvu kwambiri, ndipo ife sikuti ndifanzeru kwambiri, koma kuti at a time such as this one tangopezeka malo oyenera mu nthawi yoyenera. Alipo ena amene akhoza kulankhulaso bwino mwina kuposa ife, koma tisadathe mtunda ndikuonetsereni ndevu za mwayi. Takulandirani. Tatokoza bwana. Tikulandirani soni alembi. Ifa ndikayenda mtauni mu kaya kumudziku mukatiperekere moni kwa nkhwendo aviwi. Fa la nkhwendo viwi labwira sewu. Koma limene labwira nsewu mwamsanga ndi la alembi. Alembi athu bwana. Ndayamika. Mamona mabwera ndithu alembi mutiperekere moni. Yes. Chifukwa chani timabwera pano andevuza mwayi? Brian, timabwera pano chifukwa chokuti timafuna tizakumbutsa anthu amipando pangano limene pangana ndi Malawi, kuti munafuna kukhala mipando imene enaka mipandoyo ndi Malawi, nde munagwirizana nawo izi nde iwo mwina alibe kuthekera amene mwayambira muja, sikuti onse akuzobwera pano kumazafunsa. So pali mpata kuti tikuzobwera pa platform imeneyi nkumafunsa mafunso anthu aja malingana ndi zimene anagwirizana ndi Malawi, kuti kodi tidagwirizana zakuti zili pati zimene anthu amanena kuti accountability. So timabwera pano kuchita hold atsogoleri athu accountable, komanso kuti wapempha kuti zimene akupanga zinthu zawo zizikhala pambalambanda, they must be transparent. So we speak to authority. And tikamala nkhula ndi amene ali mipando ayi ndithu sitima ma etiquette na timayika kai pansipa. Chifukwa chokuti timaziwa kuti pena zimavuta, chifukwa chokuti hati ya mfumu sazuzula pa gulu chanja miyambi natake timetakhala matisokoneza kuti mina dziko lathu lisamayende bwino. So timabwera pano kuzafunsana bwino ndithu osati monyoza, osati monyogodola, koma moti popanda what's the word, popanda kuopsezana. Imafuna pasamakhala kuopsezana kuna kuli konse pamene anthu amene mudati chifukwa tapanga izi tikhulupirireni ife kuti utsogolereni, tikakupasani mbali yathu tikabwera kuzafunsa samaonekenso kuti ndife anthu ovuta, tuzangokumbutsa gawo lathu. Nde programu ino ndi imodzi imene imabwera pano kuzalankhula kwa amene ali mipando aja kuti kodi zimene tidagwirizana ndi Malawi zimene zikuchitika nanga pakuvuta pati, tingakonze pati, komanso kupereka uphungu. Koma muziwa Malawi kwa kumatituma izi, mutapanga izi, mutaukonza, mutakulandira nthungululu, komanso Malawi ambira kuzonyadira nanu. Kuyankha funso lomwelo ale. Yes. Ndikotheka kumuuza munthu chilungamo koma momulemekeza. Yes. And that's what this program does. Chifukwa lipo tena mapanga maprogramu wako koma onyoza. Ife pano sitimabwera wazanyoza munthu. We try as much as possible to speak truth with love. And tikamanena zimenezo timadziwa kuti ndife anthu. Ndipo mtsogoleri wina aliyense mukanchitaso momunyoza omutakhala kunena kuti no Banda munthu akuuza ni chilungamo koma akuchiyankhula mokuchepyani maumwano ino simungamve ayi. So the manner of delivery is very key, and we come here in peace. And tikamakamba za atsogoleri timachita emphasize pano kunena kuti emphasis yathu imakonda kukhala kwa iwo amene ali mboma, fanda amene atenga thumba la misonkho. Timanenaso pano kuti inunso amene muli ku opposition, you are part of the leadership in this country. So muzaona kuti nthawi zina tizifikaso ngakhale ku zimene zikuchitika ku opposition ena asamadabwe kuti bwanji even enawa ali ku opposition timakhuzako, because we need a constructive opposition kuti athandize ma checks and balances to government. And nawonso akakhala kunena kuti ali waya ifeso timayankhulapo kuti apa mdakakunza kubomako ndi timakhala, koma tifuna ndithu iwo amene alowa kumene mboma adziwe zonena kuti the spirit of this program is to have a better Malawi. Ndi mzimu ofuna kuti tikonze zinthu zikhale, ndipo atati wina amamvesera programu kumaona avumbuluso ochuluka kuzira mprogramu. Chifukwa ife timamva zinthu, timaona zinthu zimene mwina atsogoleri ena kusogoloko sangathe kuziona kapena kumvayi. They have an opportunity for us to hear from us. Kuti kodi pa ground zinthu zikuti bwanji tikonzeso motani.
It's very possible kukhala and harmoniously, you know, with one another in this country. Achakwera. Ndeti nkafusa kodi achakwera. Mukasachoka mufuna lantha zakumbukira kuti munapanga bwanji. Simene zozo ndi zimene iweyo uzikhala nazo kuzwati hey, it's me. Nanga pamene pajapa pa timaziwa kundani nkhope yawo. Timazi ngati apa anthu anasankha Muthalika ndi Achenasa. Iwo ndamene akuziwa anthu amene atagwira nawo ntchito. Sife amene tikwasankhira anthu amene wawo. Ife amene munthu amene tikunziwa ndiwo kuti mtakupasani ntchito. Now, how can you allow munthu winako kuti iwe wangontenga? It has pleased you. It has pleased you to take somebody to come work with you. That was a new law. Then iweyo no ndi munthu amene ujaya sikupasa busy wewe umasowa yochita naye. Wamusankha iweyo. Like you can't fire him. You can't fire her. And chabwino utakhala kuti sukudziwa koma anthu akuchita kuimba malikwere. Asogole. Ndi uyoyo. Ndi amene akusokoneza. Kuyabwa akubwetsa chitetse pano ndi uyo. Iwe du ukakagwa, you have no one to blame. Honestly, you have, because anthu anakukonda umakuza. Amwene. Uyo tachusani. Uyo. Iwe du. Maybe just to expand on zimene akukamba kwenda vivi. President amakufa zambiri. Ndipo zina zimakhalazo anthu amene amangoyankhula out of pure gossip. Ena amakhala kuti afuna akasinjirire zanzawo. Koma as a leader, you must learn to separate what is gossip and what is constructive advice. Ukakhala kuti sukutha kusiyanisa ndipo amakhala vuto. Chifukwa anthu awiri folo sangabwere nkuzanena kuti kwa munthu uyu oneka kuti zinthu akuononga mu office and you just leave at that. Chabwino munthu mmodzi amatokubwera koma inafika nthawi yonena kuti mukati musegule pa hot current anthu akudandaula za anthu omwewo. Mukati muone zimene zikulembedwa ma newspaper anthu akudandaula za anthu omwewo. Anthu kuchipani akudandaula anthu omwewo. Anthu State House akudandaula anthu omwewo. Are you sure? Kunena kuti by somehow you're going to think kunena kuti anthu onsewa akungowafunira zoipa. Anthu onsewa basi ngowafunira zoipa. So wina manduza zula kunena kuti kumene kuli msogoleri wakale wa dziko lino achakwera. I'm sure he should have some sober time after kanthawi just to reflect as a person and come to terms with the fact that kuti padali madera ena amene he is only the person that he can blame himself. Sanga chiteso blame munthu wina because anthu kulangiza de amalangiza ndithu. And it's not just the president. Komanso ngakhale chipani as chipani cha Malawi Congress. Analipo anthu ambiri anthu amene amayankhulira ino amayankhulira takonzani apa. Even ena amchipani momwemo they were trying to speak koma zimene sizimamveka. So awawa amene alowa adziwe zonena kuti kusamva kumakhandizo osatira zake. Chosamva. Kapena mwina we could have been more specific in giving names. Kuti maina usama adziwa achakwera kuti zimene akwasokoneza ndiye amadziwa. Should we say kuti mina we didn't do a good job? Pili munthu kakhala ndi anthu ako amene ogwira nawo ntchito. And anthu akamakudandaulira kuti ntchito ikuchedwa pakuti iweyo umadziwa anthu ako acha. And I'm sure and I'm very sure kuti there has been a time where achakwera mwina anayankhulapo ndi anthu amene amaganizira aja kuti amve kuti anthu akuti chakuti. So sindikudziwa kuti amachita kumvisi bwanji kuti aziyapanga maintain pamene anali anthu amene amakokera pansi. So the weight became too much, he couldn't swim anymore because they were adding more weight as he was trying to keep his head above water. There was more weight until sakadandama mfumu. So kodi iweyo now see kusayandama kwa iwo kwagwesa onse acha onse agweratu ena okuti even they meant well kuti amathandizira kumaka nenaso agwa nawo limodzi pamene iwo aja anakakhala kuti adalolera kudulako awiri atatu folo bwezi pano ali kuyandama mwina ndi anthu enaso ambiri. So chimene chocho chimene iwo zinena kuti kodi ino anthu awiri afolo angakhala anthu ofunikira kwambiri kuposa Malawi 20 chakuti million amene ali kunja. Mufuna usangalatsa anthu atatu kuli Malawi deona ndi mavotaji abwana chaya kugwetsa Lilongwe Central Lilongwe City kuchaya kugwetsa bwana vote of no confidence. Ndipo Banda I think as leaders tisanyengerere kumatauza soko lathu muzitha kusiyanisa personal friendships ndi kugwira ntchito yotumikira Malawi ngati mboma. Chifukwa pali nthawi zina ziko lathu silimayenda ifanana kuti amakhala kuti asogolera athu anayika
trust so much on anthu amene maybe ali either achibale kapena ali anthu onena kuti achokera kutali as personal friends. Now pazikhala zinthu zina zonena kuti ase iwe ndi wenzanga koma takhala kayapa apa tifuna tipange za business olo ine ndaonapo ndithu azimayi mwana uja kufika zonena kuti apa pazeza fika apa mwana uja kunsisa tandigwirizire mwana tandigwirizire mwana ndifuna kuti ndipange chakuti kapena ndipange chakuti amadziwa zonena kuti at that time mwana wawo ngakhala mankonda koma kumunyamula is going to be a liability kumunyamula mwana wawo zichita affect performance yawo ngati mayi then faka mantenga mwana uja sayandama amafika nthawi pale anthu ena what you can say kunena kuti kunoko set house kwende bwino awa achoke you know I love you. Yes, and yes. You know yes. I appreciate what you have done to me. Yes. Koma for the time being let me sort out a few things litumikira malawi chisimira ngakhala ku government kuja sitinkanena pano kuna kuti ma cabinet ministers ena kumati kumuona kumakanda mutu kuti I think I can do a better job. Minister kokhalira kumangokhalira kujambulitsa zithunzi za HD sinakamba pampa ndakamba ndiye osafunsa kuti kodi wa HD analusa analusa the home minister chithunzi mama wa HD madzulo kwa HD abari ndi office mukantha yani zona ndi yakulaku tinanena tupompa kuti ndunaza nuzizi kuchititsani manyaza acha mwenu but what did he do? Nothing. Kuda tinashwa tinapita ku convention ya MCP ndetu kudusa ena nasatita inozona mukamakapesa ino kuti mango jambulisa zituzi andata kabwera kwa ine akalabwera mwana uzolipita ni kwa Banda sinimafuna kuti ndike anthu ena under the bus zikabwera kwa ine I will deal with them. Ine ndikanamuza kuti umatichititsa manyazi nde anadandaula koma he said no if we're not going to go on TV and apologize. Ife tukamba to ntchito ya Malawi kutumikira kwa Malawi tikudziwa kuti zinazo matha muna majambulisa zituzizo ndipo tibesanje pang'ono koma nkhani ndolena kuti ikafika nthawi yotipula tipule zona tufuna tiyilambe nkhani zina pali zina nga ayi mwanena bwino kwambiri tidakonda yes ndipo wina sanganena kuti hoti kale tidatuluzitsa masango ayi because tipowonikira dawunikira poyamikira dayamikira poti that's kuti mupange chani so timanenaso so timangosira pongoloza kuti zolawika ndizizi koma what are the solutions tifana ngasi anthu ambira mana kuti Malawi timangotha kunena kuti icho ncholakwika sitimanena kuti kodi nde chimene chalakwika chikonze bwanji ife timanena pano kuti simungatenge nduna ngati zizi mapita nazo ku masankho mambengezati ndipo ine ndinafunsa kuti kodi acha kwera asintha timu hii ndi imene apita nayo you remember yes mpando omwe kuti timu hii ndi imene apita nayo ku masankho joinisa cabinet joinisa are you sure kuti izaichitizi ndiye mukawina nazo masankho we can do better sabata ino sidathe bwino kudali mawowo kuje ku MPC kuchichiri atugwirana mpiko ndithu koma kaya adagwirana kasadagwirane koma khanga sadagwirane koma adango kwenyana umene kucheniso ku MCP sidathenso bwino kwabukanso anthu umeneko akuti uchakwerayo atichedwetsa yabuka sabata ino ndimafuna is a great storyteller ndipo atha kukulisa masana sana mundu amaziwa kukamba nkhani uyabwene apere adamphire ufamu kwawo ngadakusowa mfumu kuchileka mfumu kama kuchulachula za MP kwa ukulu mfumu mukupesa sidathe bwino wikino sidathe bwino mfumu sidathe bwino sidathe bwino wikino sidathe bwino msadelo MPC ajijona ujijiji ndikucheni ku Congress kwabuka anyamata kumene ku Congress akuti uyu watuluzisa masango atipita tipese candidate wina asadelo amecha uku ndiye koma nduseka tungati zabwino sisabwino ya koma memu zineneramo palibenso kunena kwina mkomwe palibenso kunena kwina mkomwe yani komweko tiyambe ndi mfumu uyi sidathe bwino sidathe bwino ya mfumu yumaso abo yambira uyi sidathe bwino kazi apology apology yayi kuseri kwa apology kuli zinthu pamene mazaona aita mbasula nkhani kukumveka kuti ajijo amene wanda George Kasakula adalira alendo
ochokera ku DPP alendo anabwera kusagwira chokwe BC anabwera kumene kunabwera alendo ndithu amene anauza kuti tapitani pakanema adayasa mulatu koyamba munaona adapita kuauza kuti kapepeseni zimene mapangira program yawo imene amapanga kumeneko ndayiwala dzina koma kudada ndi program imene timvese mvetsani dzina khangati mvetsani palizomvesa songachiro singalidziwe kuno bwino sindimoonera ine sindaonerepo mvetsaniyo so adauza kuti takapepesani pamenepo kenaka zikumveka kuti atachoka nawo kumeneko anapita nawo muofisi mwawo kwalongezesa katundu wawo kiyani office tipaseni makiyi kwera ni galimoto yanu waperekeza kutuka nawo panja kumapita wauza kuti musabwereso. Now kwa ine nkhani ziwiri. Number 1, ife ngati ogwira ntchito ntchito imene timagwirayo tikamagwira ntchito iyi timagwira ntchito maso mwa Malawi ndi Malawi amaona kagwidwe kathu ka ntchitoko ife nake ife daphunzira kuti ntchito iyi izagwidwa chonchi malamulo a ntchito awa ndi awa zimene zozo timadziwa ndifeyo andi tikamagwira ntchito zathuzo timayenera tiziziyesa malingana ndi malamulo amene tidapangacha. Now kuona mene zimachitikira mwina mu program imene icha ayi tinene zoona padali zinthu zina you cannot sit here nkuna kuti izi ndi zabwino ayi tikatene tikulakwitsa malingana ndi ntchito yako sitimayenera kugwira choncho. So mmodzi wathu akakhala kuti pena sadapange bwino tizita kubwera pano pakuzapanga, and the same way also I can be judged and I will not go there and try to defend myself when people are going to say kuti awanda pakuti kuti simudagwire ntchito bwino. It's fine chief, but ndisabwere pano kumakula mtima even though anthu awiri atatu and these are professional people in the same field amene akudziwa kuti malamulo a ntchito atisamagwira choncho kubwera kudzudzula kuti ntchito isi timagwira chonchoyi. Pali imene ananenera amene amanena koyamba paja pali kulangiza mwa chikondi nde pali kumwano nde pali mtutsu zimene zonse zofanana. Sungakhale ndithu pamaso pa Malawi kumanyoza munthu kumunena zinthu kandi ujeni yake kachi kuti uyu amachokera de alakuti eka uyu sinkhu ake ndi wako zimene zozo zimalesa. Sungampange munthu kumunena chifukwa cha zaka zake, sungamunene munthu chifukwa cha thanzi lake, sungamunene munthu za kumene amachokera andi zambirimbiri timalesa zimene zozo munomo kuti sungayuze zimene zozo kumunena. So to hear and see some of my clips amene amatuluka kuchokera mu program imeneyo mana kuti maybe iyi ndi kutolankhana another level. So padali zinthu zimene sizimakhala bwino to be honest. Now kodi njira yake yokonzera zinthuzi ndi alendo anapita awa samayenera kupanga zimene apangazi, and for them to go there kukanena kuti Kasakula amalakwitsa nde ifeso mulakwitsa momwe mutufuna tikonze zinthu ziwiri zolakwika sizimakonzayi. Kulakwisa kuli apo pamakhala njira yake imene timapangira timatsatira munthu kuti walakwisa zinthu in the line of duty amagwira ntchito yake walakwitsa kuti timapanga bwanji kutsatira malamulo kuti munthuyo ngati pali zilango zotalandire kapena maphunziro kapena whatever discipline yotalandire timasata dongoso lotani kupita inuyo anthu okuti sinu ovomerezeka mulibe mphamvu ina iliyonse mulibe authority ina iliyonse kupita kukamba kupanga zimenezo ndi zauchifwamba. Samayenera kuti apange zimenezo in the manner that they did it. It is wrong. So ile ndili pano kunena kuti pamene anthu ena anali owawida mtima ndi mene amagwirira ntchito a George Kasakula, they are entitled kuti yes mamva kupweteka, koma pamakhala ndondomeko imene masatidwa pakakhala kuti anthu ali ndi grievances zawo kuti akapange bwanji. Ngati nthawi imeneyo samamveka chifukwa choti mene anali ku opposition and malamulo athu somehow amapanga defend anthu amene agwira ntchito zimene zizi, malamulo athu tikuyenera taunikeso because munthu amene apanga cholakwika samapangira cholakwika chifukwa kuti munthu kumpangirali ku opposition therefore alibe liwu nde ukhoza kumpondaponda. Akakhala kuti munthu yemwe ujabula kuboma wasanduka wina ofunikira kwambiri tisamapange choncho. Akuboma talemekeze mmene talemekezereso aku opposition kumakhala bwino ndi anthu lero onani awawa akanatha kudikira kupempha kuti akuluakulu kodi munthu amene wapanga izi ndizi angalandire discipline bwanji kapena tingathane naye bwanji akanakufotokozera kusiyana ndi mmene anapangiramo mwina ndiyambeka ichoncho. Ndimangofuna ndinene kuti yes ineyo I have chosen ngati munthu kuti nkhani izi ndisalowerere sindiyankhula mmene ndimanena chifukwa pali zina zimene zinachitika zolakwika mbuyo
Yeah, ndokumvesana. Mwamvetsetsa? Yeah, no, ndokumvesana. Ndi Kasakula. Yeah, no. Ndokumvesana. Can I say that? We respect that. And tisanabwere pano. Yeah. Tinali ndi zokambirana kuseri. Yeah. Ati nakuuzani kuti musayike pomwe. So no, it's it's okay. all Yeah. Mapanga zija, zimene mayankhula zija, anthu amamva, anthu amaona. And muona kuti zimene zinachitikira George, alipo anthu ena, they're failing to sympathize with him. Why? Because mabala amene he caused to other people are so big. Koma, tikamakamba sono nkhani ya national building, mmayenera kupanga rise above mabala amene muli nawo. Chifukwa ikakhala nkhani yokwezerana, Lucius Banda malemu anayimba kuti ngati ili nkhani yonena kuti iye tichonse diso kulipa diso tonse pano tisanduka khungu. So someone has to show kuti I can rise as a statesman above the pains that I've suffered. Kwaonesa anthu ena aja kunena kuti inu zimene munandichitira nzolakwika, koma fuyo kuti ineyo ndifuna ndionese Malawi wasopano, ndifuna kukonza zinthu zikhale pa standards izi mwina tipanga tipeza njira yokupangani deal with, koma we deal with civility. Anthu aonanso kuti it's a professional way of handling mwina issues of misconduct or unprofessionalism. Pamenepo even anthu akwinaku amanena kuti oh these are true leaders. Now what has happened nzonena kuti palakangati pala anthu ena amene apanga hijack that pain. Kungoona kuti ifesi ntiwawa kwambiri, netikuona kuti amuthalika he's taking his time kukonza kabineti, he's taking his time kusankha anthu. Ife tikuona ngati George asikhala kumeneko, ife tithana naye achoke. Ndiye anapita kumeneko ndikupanga chifukwa tu office ya director general kuti ulowe pali security feature umayenera kuti mpaka na kadi pamenepo tia someone secretary it is alleged wachitokakamizidwa kusegula office mpaka na kulowa mmenemo a director general chokani simungapitirize kukhala ntchito muno. Now zimene zozo mukaona ndi contract imene ali nayo Kasakula imene kuti 2027 mona kuti legally maybe that is not the right way, not so maybe koma isinjira yolondola kuti munchosere munthu ntchito. I wouldn't blame a DPP aranena kuti Kasakula sitikwafuna ku MBC. You can understand them. Koma nkhani ndi njira how you are going to atonena kuti yayo uyakhale pambali. What we are not agreeing ndi mmene mutachitire. Chifukwa lero mukakayamba ku munthu meja kunkoka ndemukoka ngati number 1. Number 2, kodi ife pano tikakhala nkunena kuti zimene zichefesi tiyankhulapo next time akamakakoka ena kena kachikhala nkhalidwe. And that's why we are speaking. Ngakhale sitimavomerezana nazo zimene George amapanga ndi timu yake, but what we are saying is as people, as a country, especially inu amene muli mboma, tachita ni handle ndi leadership yabwino. Tiyamikire kuti tinaona kuti ena amanapita umene anagwidwa anamangidwa. I think kumbuyo people would not have expected that. And tichite emphasize amuthalika kakunena kuti you are looking at a different president. I'm a different man. Kuonesa kuti ngati kumbuyo kunali zina zofoka akufuna kuti azikonze because he's different. Now in that spirit of newness timafuna tipemphe ndithu, timafuna tipemphe kunena kuti amuthalika what happened kunena kuti anyamata ena anapezeka kuti agwidwa. I thought that was a good statement. Now usangothera pompaja uthenga umene uchangakhale mchipani tayankhulani fati muona ena amakangati amasupporters zimene zinachitika ena amasusana nazo. Come together as a party and come up with one statement moving forward. Tichite break timvere serious enterprise koma nkhani sidati. Nkhani sidati nthawi tidayo tikoza mukambeso mafuna tiunike the role ya Makra komanso the role ya Misa Malawi kuti kodi amayenera kutani. Because zimene zimachitika ku MBC zikadakhala kuti zikuchitika pano akadatseka ifa muthalika kuti adalemba makalata awiri kumene odandaula kutumanso anthu. He was not listened to. Tikadakhala kuti uchita zimenezo ndife pano bwezi titamwa madzi pano osatheka. We'll take a short break tibweranso posachedwa. In the program ya the hot current tikukambirana zina zimene zachitika sabata yatha mafuna kuti maliza imeneyi tipite ku nkhani ina on the same za ku MBC. What are your thoughts? Look,
panali ena mwina amene timacheza nawo timathakulankhula nawo tikafika and tizinena zoona timalankhulana anthufe you know and anthu akamakudandaula kuti amwene mene amanene awa momwe timadandaulira andale aja munthu woyamba wachiwiri wachitatu wachinayi uzitha kukaudingalira kuti anthu aja kuona chani chimene mina sindikupanga komano chimene chimavuta anthu zambiri ndoti pamene tasakaniza ntchito ni ndale you know kulola mwina andale kuti azitituma kuti kagwire ntchito chifukwa choti mabwana athu ndi andale ndeti zikasangalasa zimene akufuna zimachita compromise professionalism anthu amaona kuti si chonchosoyi because sikuti munthu umayenera kuti uchite kuphunzira ntchitoyo yonse kuti poti inu munakhala ku skulu ya za journalism 4 years ndiye kuti even amene adapite ku skuluyo sangaone kuti kumapopozi kulakwika tikatero tilakwitsa so yes atolankhani amapita ku skulu kaphunzira koma munthu woona amathanso kuona kuti ine mukusaziwa amene ntchito imagwiridwira koma ntchito isingamagwiridwe choncho kumapezeka kuti palibe cholakwika so to hear even amthalika kuti anadandaula ku Malawi Communication Regulatory Authority imene ndi bungwe regulator imene limaona kuti zofalitsa nkhani kuzera mawireless ma TV kama post offices kwenda bwanji and according to him osalandira yankho nzodandaulisa kumvaso kuti adalemba adono kuti ndi Media Council of Malawi kapena MISA chifukwa amene amaunikira so kagwide ntchito ka atolankhani ndi a Media Council of Malawi you know MISA yo ndi membership chabe ya atolankhani board party Media Council of Malawi ndi imene maona kuti tugwira bwanji ntchito zathu ngati adalemba adikalata kumene koko anthu nkusayankha I think inde kuti tikakumana tokatoka tikuzane kuti tizichita bwino Felix Njalaso analemba yes I know kuti even agangata so adalemba an open letter so adalemba so yodandaula I think ndamvapo anthu angapo international observers yes mina nabwera kuza yamba kuunika chisankho ataona mmene timagawira nthawi chifukwa matiunika kuti nyumba zofalitsa nkhani zogawa bwanji nthawi yawo inapezeka kuti MPC I think kandi 90 chakuti percent idangopereka ku Malawi Congress Party 1% yo ndimena magawa kinacho could actually see kuti and they actually pointed out kuti ndi nyumba ya boma youlusa nkhani yasiyana ndife ama private 99% kupita ku MCB kuti nkhani za MCB yes Radio 1 I think ndi yes maga Radio 1 it was just a mismatch like completely kuti it was just covering chipani chimodzi so tikayankhula zonsezi maphunziro ndokuti number 1 ifeyo palibepo ntchito ina yake imene uli pamwamba palamulo that's why tatha kumaonapo kuti even akulu a polisi akhala kuyankha milandu kaya mabalo oweruza milandu akhala kuyankha kuti iwowo tundamema magamula zigamula anthu ena agamulapo sonanso milandu yawo chimozimozi so ifeyo tikamagwira ntchito yathu ngati olemba nkhani and look ine ndimanena anthu zonse ine ndi chipani koma tikafika pano sitingamabwere pano mazapanga za chipani tikatere sifeso olemba nkhani sifeso langa mu office mwa Chunga kuti okhala ogen office yopangira ma meeting achipani yamfumu ndota tolankhani ntchito yamfumu ndeta sokoneza ndeta lwano chipani tichite declare kuti ife yono ndife Chunga kukhala chairman wa media kuchipani tolankhani tisamatero so zimenezo zungonena kuti ntchito ili ndi malamulo ache andi ukaoloka line andi tinene zona anthu akamaja ndalama samva chizuzulo nanga samaka kuti akusangalasa mabwana amene akuwapa santovu ukatene ntovu wabwera ndo kamati inu zimene zimupanga iwe ndo endani unganduze chani komano titanena choncho kukonza kwake suku zona kukonza kwake unayenera kusatira malamulo amene amapangira discipline ntchito ina iliyonse ili ndi mmene timamukhazikisira timampasira ujeni discipline ndi chani kuti uphungu mmene timampangira uphungu munthu amene wasokoneza ntchito ina iliyonse anthu opsa mtima kwambiri aja mukakhazikisa mitima yanu ija pansi nkuvomereza kuti malamulo agwire ntchito nde mabwera kuzanena kuti anthuwa adakhwima chifukwa choti kumva kuwawa kuja palibe amene angakuchepese anthu amakhala kumva kuwawa koma even ukumva kuwawa kulola kuti lamulo ligwire ntchito abwana nde civilization imeneyo umasonyeza kuti iwe ndi munthu wozindikira ukudziwa kuti malamulo ndi amene adapasidwa mphamvu yokuti akhoza kugwira ntchito zimene iweyo ndi mkwiyo wawo sungate chifukwa munthu wamkwiyo bwana sangachite reason akhoza panga china chilichonse because umakhala kuti you under the influence of pain and anger you know so tipemphe kuti chonde tiye titsatire tilole malamulo agwire ntchito kwa anthu onse amene adasokoneza magwira ntchito maiko ena ngati kwa America
ukakhala kuti mtsogoleri unatsutsana naye pa campaign ndiye mtsogoleri uja wawina umachita resign mango panga Yes. kuopa zimene zikuchitikazi. Yes. Sitingafike kumene kungati dziko kuti ineyo uyu mtsogoleri uyu zimene ndimapangira sindingagwire naye ntchito ndiye ndichepetsere ntchito ndingolongedza ndidzipita. Is that a fair way of looking at it? It is chifukwa anzathu ajamakhala kuti akuyendera on issues of amakhala principles. Yes. Okay. Nkhani ama principle. On principle. Ineyo awasiningatogera nawo ntchito. Ndikunyamuka nkumapita. Koma chimene chimafuta nchonera kuti masiku ano anthu anapeza njira yomafuna kuti azizera ku macontractiso kuti azitha mwamvapo zonena kuti nthawi ya government change anthu akupasana maparastato zena anthu akupasana ma promotion ena kulembana ntchito kumene so mukati muone boma limene limalowa limakhala tight chifukwa makhala kuti enawo angosaina contract chaka chomwecho zolozolo lomwe nchifukwa chake president wa ku Ghana yes atamusankha Mahama yes uyu opita akulu amagalasi aja atapeza kuti pa transition analemba anthu ambiri ntchito anawuza kuti no 3 months to polling aliyense amene wapezeka pa ntchito tiyambiranso kuopa tuzinungati zimene is true so chimene ndikufuna kunena chonena kuti tisamalenso ngati country kuti pena pake mene mwanenera anthu tisita kulowesa umunthu womanena kuti ndi zimene ndimayankhula zija. I think it's only better to accept kuti awawa apambana and ine mwina ndipite kwina koma ifanya onena kuti kuseli kumakhala ma benefits kuseli kumakhala chikwama ndiye mwina mpovuta kuti anthu asiye awapange resign. So we must find a way of resolving that. Koma zonena kuti munthu ineyo lero ndakhala ndikumakunyoza sikulina kuti ndibwene kumasa kuyamikira even anthu onera kapena omvera azalina kuti ya chief ndatenga ndi munthu wina as a media tipemphe chifukwa mmodzi wina media muno atengedwa akhala position manager tilangize panopo before asanasankhidwe director general chonde whoever is going to go as director general can you go and learn from the mistakes amene ma director generals akumbuyo akhala akupanga go there and be professional anthu azizaloza kunena kuti nayi ndi director general amene anali professional ndipo ngakhala anali loyal to government komabe anaonesesa kuti wale sija amalawi amayikonda koma samaona kuti ndi amalawi wonse Major anda yes Alex Major Alex Major aivunga kala kuti mene zatene munthu pamene okhala ka emergency convention kuti tiunikeso utsogoleri kwa MCP kumene nanga simunanena kuti muno mwachita ziwiri ndiona kuti munatingoigunda mamsanga so ineyo sindikuziwa kuti sinawerenge kuti zimatani ku malamulo awo oyendesera chipani cha MCP pakachitika chonchi komano chimene maziwa maiko ambiri amatero amati nsogolera kakha kuti anapita kumasankho ndi wakalephera kupambana anthu amanena kuti ndiye kuti I think confidence tu yavuta kodi apitirira munthu yemweyi kuti tsogolera akapena tiunikeso so takhati kuona and even nthawi imene DPP datuka mboma you remember nawo sadayamba kukambapo zoti ndiye kuti pamene patipanga bwanji you know they did a functional review kuti aone kuti kodi aluza chifukwa chani so ndikuona ngati I don't know whether MCP akudikira kuti nawo sachite functional review kuti aone kuti kudada gonja zisankho za 2025 chifukwa chani kapena anthu akudziwa kale kuti agonja chifukwa cha chakwirawo therefore kukhale convention cholinga choti kungobwera mtsogoleri wina but timva kuti zikhala bwanji tona zikhala bwanji however pakachitika chonchi ndithu anthu maina ali muitanizani sifasi mungangokhala ngati kuti chinachitika chinhu chachikulu kubwereka mawanu chachitika ababa chachikulu ndithu even the number of kusiyana kwa amene anapambana muthalika ndi achakwera mavoti amene anasiyana nawo you can akufotokoza nkhani ambiri kodi 2030 MCP ufuna izabwere bwanji so I think it's only fair kuti atsatire nawonso mandondomeko akuchipani kwawo kuti kodi manifesto yawo constitution yawo sorry not manifesto constitution yawo imati chani zikachitika chonchi pofuna kukonza ndimafuna kuti pamene tikumaliza nkhani imeneyi cholakwa andine ndanena kale for my personal reasons sindifuna kuyankhira nawo nkhani zimene zizi koma sitingabweze choyipa kuchoyipa tiphana tipwetekana kumene ku MPC kudatuluka maprogram otinyoza ine
ine sinimaonera kwa anthu amaimba Kuna maklipi ndi tukunyoza. kundinyoza kuti ndendala kwina chani koma nasankha kusazichita attend chifukwa kuti tiponyerane mpalino tipwetekana ndiye wina akhale wamkulu ine nasankha kukhala chani wamkulu kuti ine sindiyankhira zimenezo ndinu nomwe amakunenani mwina alembi poyambirira so ukamakwera pamsana pa njovu usamati kulibe mame chifukwa mame alipo ndithu uzapondo katsika zimene timalankhula zimene timachita 3-4 years from now kodi anthu atadzazichita play adzazimva bwanji and that should be the essence imene tingakhalire ndimafuna timalizire kuti tizikhala inu makondonera kuti amfumu tiyende pakati munthu sungamangoyambana ndi aliyense kuti sana kuyambe kuti kodi misala ndi chani munthu sana kuyambe koma kulala atakutukwana tisamapange choncho mawu alichalafika mawu alichalafika munati simuyankhula Alex Major mwajira bwino kandi kupusa ya Major takamba akumande 2 minutes tipemphe amalai Congress dekani tikuziwa kutena chimene chimavuta mukakhala very confident fanali kwa anthu ena timamva kuti ayi adakonzekera mpaka ngakhale mwambo wa siku lingine kuti achakwera ayi awina siku la kuti tupanga so zimene zimakhala kuti muli very overconfident mawu ake ndi overconfident mabala ake amapweteka zeni so we can understand timanena kuti for the sake of your role in this country in a democracy mwina tikuno mudakade understand amatufuna adati because if even you look at the number of MPs in Abesa utakuona kuti kumalo kuti samapeza MP koma mavoti a president amapeza so kuti anthu kumene koko amafuna mutali exactly samafuna just DPP just in general so kudali ma MP a DPP kuma sada asante kwina koko you understand so zimene zomaina kuti muzizimvesesa modelo and it's also a good lesson for them kodi DPP minus Mutalika brand 2030 is a kayotani zimene zomuyambe kukonzekera panopa because Mutalika chicha ndi chibrand bwana zona ndisire pamene mwayankula bwino kwambiri chimutalika ndi chibrand yes koda kuti nkhani ya matemo ine sindamvere yaenda bwanji kodi mwina tionere ka clip kameneka kuli Angela amene ali pamphika Angela tasewera ka clip ka a president Mutalika ndeti chite comment I'm very angry. Amene aronga ziko ino bimademo awo 2019-2020 namokuti amokumana kwinswa yambe mademo imuze kuti pasop hawi yako yata accept kulipaliboma asobano ye amenya kutapani madewa wakana usiku makaloipa kambili makemi kucholo that confused the land issue. The Paino, little man. I was voted by a lot of people because this time, signifies Tibana. Sakubina ama Tibana, never Nimuruma. Musajipode ai watu kuchote maji kuone kumbe
mkamputa. Musakikude inaye, please. Isambani so that 2019. This time, you can nyenyanine. Okoze, abalanga kwa kumangoji. Kuli mnae paswa MPT out of 13. Yes, Safu. So President Mutharika anachoka kunyambadwe apita kujeni kumangoji ku page house afike nyumba kwawo ndiye sakuti angasi chiyambire ndizisankhozi adali ku field ndi amwe akubwerera ku nyumba ndakakozeke no kuti akalowe ku nyumba yachifumu ndi anayima pansi pamene panali anthu ochuluka ndi amakamba pozo kuti auzidwa kuti pali anthu ena ake amene already ayamba kukonza mademo nde ponena kuti anthu amenewo amayelekeza ndi zimene zinachitika 2019 kuti ndi zimene zinachitika 2019 zija sindilolaso kuti muononge ziko lili ndi kulumani, you know. So pamene pa uka ujeni pa kuti anena kuti opanga mademo ndi kulumani in courts. So it's something that has started a debate. Now, allow me to start like this. Peter Mutharika is a constitutional lawyer. He's a professor wa malamulo and anachita study wambiri constitution. For him kuti anganene kuti anthu musapange mademo, I would question that. Kuti does it mean kuti auda anthu musapange mademo? However, I think pali zina zimene zimakhala ngati mademo zimene zakhala zochitika ziko muno tazionapo mbuyo mu zokuti si mademo makhala kuti anthu atengana kupita kukaononga katundu, vandalism, nkumanira kuti zimenezo ma demonstrations, and even the way they are done, even popanda dialogue anthu palibe kukambirana ndi kuti anthu mukufuna kuti mukambirane kenaka simugwirizana kenaka mademo kungolengeza mawa ndi lachula kucha tupita kumsewu tukachita mademo zokuti minaso zili sponsored takhati kuzonapo maboma onse amene akhala mbuyo. Now, how do we manage that? For me, maybe the key word is a president yo azindikire kuti akamalankhula monga iwowe constitutional lawyer azikhaso ndi mawu abwino amene anthu asamamve ngati kuti akuopseza maufulu anthu. Yet him is a constitutional lawyer, which I mean zimene nazo kuti zina Brian and Wayana muli apa zimene zimachitika umachita kuziwa kuti izi anthu akatenga ndalama uku ndi cholinga choti asokoneze. They want to make this country ungovernable, they want to break other, they want to vandalize, and yet they are calling those things ngati mademo. Those are not demonstrations, because mwamba ma demonstrations imakhala kuti muli ndi cause. Kodi nkhani yanu ndi oti chani? You engage. Ma engagement aja si kuteka komalizira ndi manada mwina tikaonese nkhawa zathu kumsewu chifukwa choti simukutimva osati popanda zokambirana zilizonse choyambirira tupita kumsewu kapita kumsewu kuja ukaphwanya katundu wanthu takhati kwaona even time sipi anomatusa zikwanje umakhapana kodi what is this? So I think maybe in that context I want to give the benefit of a doubt, but maybe it is in that context that you're saying kuti zimenezo I think, I don't know. Tiyambe nena kuti anthu fetu choka uchisankho ngati dziko anthu fetu choka uchisankho ngati dziko sikudache. This government is less than a month when you think about it kuchokera ku nthawi imene alumbirisidwa. Now ndimona ngati kuti boma loti langoyamba kumene within a month ndiye tiyambe ma demonstrations as a country. Kuda kuti njani mwina iwowa amene afuna kupanga react amapanga react ena upanga react feature secular imene yaperekedwa yonesa kuti ngati kuti kufuna kuti ma heads of departments mboma aitanise ma CV za anthu nde kwa anthu ena kumvesesa kwawo akuona ngati imeneyo ndi strategy yofuna kuthana ndi mwina ndi anthu achigawo china cha ku Central Region sachite kubisa amona ngati kuti it's one of the things that is being talked about ndi zina zoterozo ngati kuti afuna kuwapanga chipongwe anthu a MCP ndi zina zoterozo. Now for me mafuna kunena kuti give this government a level of goodwill. Yeah. Ngati kuli kulakwisa alakwise wokha
ndipo pamawa tizanena kuti koma ife tinakupasani chani tinakupasani mwayi ngamena anachitira exactly chaka choyamba kuti ayi mwina tadiki chaka chachiwiri ayi kadiki chaka chachitatu kana kandufuza kuti udikira chani anana kuzoja kuti udikira chani anga sita adikire tadikire then you start asking what are we waiting for so mafuna kunena kuti tawi zina mwina tizikhala ndi as a country patience and tikamanena zimene sikuti tikuibakira DPP ayi DPP kakhala kuti ikulakwisa tizibwera pano tizinena ifunira kuti nthawi yatithera ndimafunanso ndinene kuti a civil society adzikhalanso pena oona mtima kuona mtima kunena kuti mukudziwa kuti anthu ambiri amene anali anali ku civil society amachita matemu sadaoneke 5 years yachakwera ena anapita maembasi ena anapatsidwa mabizinesi ndiye boma la DPP lisakhale ngati kuti ndilo waphekera I don't know if I'm making sense. Chifukwa they adasowa from 2020 to 2025 kudangotsala anamiwa ndiyena ndipo awawa civil society tingapempheko nchonena kuti mukakhala kunena kuti mukupanga zinthu zokayikisa mmachita lose your moral ground and when you lose that moral ground and sama kukhulupirirani so china chilichonse chimene munganene anthu amaona ngati chifukwa chake anthu amafunsa kuti kodi HRDC ali kuti nthawi yacha kwera sadaoneke mwina china chimene tinganene ndicho kuti pokuti zinazo zimakhala zoti anthu mwina angopanga plani koma if they were indeed going to go on the streets ndukapanga mademo anthu azafunsa kuti mademo mudi mupanga achani mwezi udati mudandaula za chani you know so nkutheka kuti mulipo ena adi kukambirana mwina adi kansuzi no kauma ndebabwera ina kabwera ndi ansuzi koma no amalawi awawa I think ineni mayembekezano kuti anthu noti ziaphunzira these Malawians akula anachangamuka anaona kuti some of the demonstrations that wapanga amakhala ina kama demo kufanyo kuti afuna kuti achite lobby kuti woza ayendere ndi amafuna azigwisa ntchito amalawi obwera mmademo funso lemene afunse kuti mudali kuti 5 years number 1 number 2 nkhani yake nditi what is it because pamene okhala chifukwa kodi chifukwa ndichiti mademo ndosalesedwa ndovomerezeka ndi malamulo koma pamakhala chifukwa ani mwakhala chifukwa cha brand choyamba makambirana khawa zathu ndi izi matopereka khale woni kuti izikapitilira tipita pansewu azakambirane sinapanga chilichonse hati kupita ku mademo ndimaona ngati mene mwanenera inu kunena kuti boma lili la nyuwani let's be fair ndi mwezi omwe sudathe 2 a civil society asamakhale ndi boma lolikondera ndi boma lowaphekera asamapange choncho kuti ena chifukwa ngati nthawi ya MCP kunali mavuto ambirimbiri koma sidaone amangooneka ndanamiwa tu basi komanso zimene ananena Msisia zonena kuti amuthalika ngakhale izi zili zinthu zoti zikuwakumbutsa mabala a 2019 ayesese ngati president kuti akamapanga responding kumayankhula zikhale zinthu zonena kuti olo timangirire akhale mawu oyima pa nsonkhano podi yamuka wandale kachani timange dzikoli tipeze mawu abwino zina zidala tonse tidachidwa koma tidasankha kukula mwamvetsetsa kwambiri kwambiri tidasankha kukula kuti we should go forward amalankhula bwino kwambiri koma leroli alankhula bwino kwambiri ndadzigwira lero kwambiri ndikuziwa akuchaya lero ndadzigwira kwambiri basi ina ikana personal I didn't want to use this program to handle personal issues sana mnaona makolo achawa kumenya pamba simafuna kumenya koma italowa kale mama yafika kale imozi inafanya imozi ziwili sawa inagwira hata tunagwira kuti aizipanga uje mtu kwa misala we should always be fair. I mean, tikamapanga zinthu tizikhala bwino ndi wanu and we should always be fair. Tili ndi ana, tili ndi azipongozi kuti tidzakhala bwanji pamawa even titakhala kuti atituma anthu ezozona kumapena wokutuma uzimu zati zimene mundituma zona zopepera muzandipwetekesa kumakana mfumu chifukwa chokuti amalawi ine ndimabwereza mwanazeza Malawi wakulu sopusa andi wina akamagaza ati ndopusa titakwatengera abwana simalawi wasopano ndi amayankha mmene anavotera ngati kuti amachito kutumizana dakapangana pena paje nakumana kuti pa president make no mistake